Croeso cynnes iawn i chi yma i Seremoni Gwobrwyo flynyddol Ysgol David Hughes, lle da ni'n dathlu llwyddiannau yn pobl ifanc yn yr arholiadau allanol yn 2020. Yn wahanol i'r arfer, da ni yn cynnal y seremoni arbennig hon drwy gyfrwng y cyfryngau cymdeithasol yn hytrach na gymgynnull yn neuadd yr ysgol. Mae'n siomedig bod ni'n methu gwahodd yn pobl ifanc a'n rhieni yma i ddathlu hefo ni, ond dwi'n siŵr nwch chi fwynhau gweld y wynebau a clywed gan yr athrawon fydd yn cyfarch yr enillwyr ym mhob pwnc felly. Gai ddiolch yn fawr iawn i chi gyd fel rhieni am eich cefnogaeth ar hyd y blynyddoedd a gai longyfarch yn wresog iawn yr enillwyr. Gai hefyd diolch i'r staff am eu parodrwydd i roi yr seremoni yma at ei gilydd. Gai diolch yn arbennig i Mrs Meinir Davies a Mr Daron Harris am roi yr seremoni at ei gilydd yn y fformat arbennig yma. Felly, efo hynny eiria, gai gyflwyno y gwobrau i chi, llongyfarchiadau mawr iawn i'r enillwyr, a da ni'n dymuno dda iddyn nhw gyd i'r dyfodol. Enillydd y wobr ar gyfer tygau Cymraeg eleni ydy Catrin Alaw Jones. Mewn dosbarth disglair iawn, cododd Catrin i'r brig. Mae ymroddiad hi a'i diddordeb hi yn y pwnc wedi bod yn glir o'r cychwyn cyntaf. Mae wedi bod yn bleser i dysgu hi. Mae hi yn ddiymhwngar, wastad yn barod i neu ffafr, ac yn llawn heiddi'r wobr yma. Da iawn, Catrin. Enillydd gwobr dysgwr gorau lefel A yr adran Gymraeg eleni ydy Lois Medi William. Dwi wedi cael y fraint o ddysgu Lois yn ei chwrs tygau ac yna ymlwyddyn 12 a dyna chi brofiad oedd hwnnw. Mae gan Lois afal gadarn ar ramadeg Cymraeg, ond mae gan ddi hi hefyd ddawn ddigamsyniol wrth ysgrifennu yn greadigol. Ac mi nath hi brofi hynny eto yn ystod y cyfnod clo pan enillodd i gystadleuaeth wedi threfnu gan y Gymdeithas Eisteddfodau Cymru am ysgrifennu cerdd, ac yna mi enillodd hefyd gystadleuaeth cyfieithu gan Goleg Prifysgol Cymru Aberystwyth, ac mi ddwedodd y beirniad, y prifardd Eirig Salisbury, i bod hi wedi serenu mewn cystadleuaeth gref iawn. Mi gafodd i farciau llawn yn ei gwaith cwrs, ac mae pennaeth yr adran, Miss Meleri Roberts a Mina, yn gwbl gytun fod gwaith Lois yn ddieithriad yn mynd ymhell y tu hwnt i ofynion arferol a seren. Wel, llongyfarchiadau i chdi Lois, da ni'n dymuno yn dda iawn i chdi fel adran ac yn edrych ymlaen i gael darllen campweithiau am genach gen ti. Da iawn chdi. Enillydd gwobr dysgwr gorau Cymraeg ail iaith cyfnod allweddol 4 eleni yw Cai Spooner. Mae wedi bod yn bleser dysgu Cai. Nid yn unig i fod yn ddisgybl gweithgar efo agwedd arbennig tuag at y Gymraeg. Mae Cai yn chwao awyr iach. Wastad yn deud helo, wastad efo diddordeb yn beth sgyn bobl eraill i'w ddweud. Yn y gwersi, roedd yn cydweithio yn arbennig o dda efo pawb, ac wastad yn glen efo pawb yna. Y disgybl mwyaf cŵl dwi erioed wedi ddysgu. Diolch Cai, pob lwc. Enillydd gwobr Cymraeg ail iaith cyfnod allweddol 5 eleni ydy Abigail Minty, am ei gwaith parhaus ar gydol y 2 flynedd, gan gynnwys ei gwaith cwrs arbennig oedd yn cynnwys portread o Tudur Owen ag dyddiadur arbennig o berson oedd yn ymweld â Ynys Môn. Mae sgiliau Cymraeg i wedi datblygu ar hyd y 2 flynedd sydd yn dystiolaeth o'i gwaith caled hi yn y pwnc. Llongyfarchiadau Abigail. Enillydd dysgwr y flwyddyn, cynnwyll o 4, addysg gorfforol eleni, ydy Sianjit Griwel. Nid yn unig mae wedi serenu'n academaidd drwy gydol y 2 flynedd yn y cwrs, ond mae wedi cyfrannu'n helaeth i fywyd yr adran, yn cynrychioli nifer o dima, pêl-rwyd yn bennaf, ond hefyd yn helpu hyfforddi genethod fenga'r ysgol. Diolch o galon i chdi am dy waith, Sianjit, a dwi'n mor falch bod chdi'n neud lefel A fan eleni. Da iawn chdi. Enillydd dysgwr o flwyddyn addysg gorfforol cynnwyll 5 eleni ydy Will Brown.
Mae hi wirioneddol wedi bod yn bleser dy ddysgu di dros y 2 flynedd diwethaf. Mae dy ymroddiad dim mhob agwedd o'r pwnc wedi bod yn ardderchog. Dy waith cwrs di o'r safon ucha posib a'r tystiolaeth fideo y gorau dwi wedi weld. Dwi'n dymuno pob lwcio chdi'n y dyfodol a dwi'n siŵr bod y dyfodol llwyddiannus o dy flaen di. Diolch fawr iawn ti. Mi hoffwn i gyhoeddi enillydd gwobr cerddoriaeth cyfnod allweddol 4 eleni, sef Tesni Hughes. Hi a'i gitar a'i brwdfrydedd at gerddoriaeth mae wedi cyfrannu llawer iawn ar fywyd cerdd yr ysgol. Mae hi wedi bod yn ddisgybl da yn y dosbarth, ond hefyd mae hi wedi cyfrannu at fywyd cerdd yr ysgol yn barod bob tro i chwarae mewn cyngerdd. Os oes yna le yn y rhaglen y cyngerdd, dwi'n wedi dweud i Tesni, wyt ti'n barod? Gret, os na, mae hi'n dall yn iawn. Hollol broffesiynol, llawn heiddi'r wobr, da iawn Tesni, hwyl wan. Mi hoffwn i gyhoeddi enillydd gwobr gerddoriaeth cyfnod allweddol 5 eleni ydy Glesni Rhys Jones. Mae Glesni nid yn unig yn ddisgybl cydwybodol wedi wneud yn dda iawn yn ei lefel A, ond yn bwysicach na hynna i mi, mewn cerddoriaeth mae wedi cyfrannu cymaint at fywyd cerdd yr ysgol. Mae wedi canu mewn grwpiau, partïon, mae wedi helpu disgyblion eraill yn ei aroliadau ymarferol nhw, mae wedi cyfeilio, mae wedi gwneud bob dim posibl i helpu cryfhau bywyd cerdd yn yr ysgol. Glesni, diolch fawr iawn i ti, ti'n llawn heiddi'r wobr. Enillydd gwobr dysgwr gorau addysg grefyddol cyfnod allweddol 4 ydy Nadia Mohamed. Mae Nadia bob amser yn mynd yr ail filltir mwyn sicrhau llwyddiant. Mae'n ferch anwyl a chwrtais a bob amser yn gwneud ei gorau. Diolch am dy ymroddiad i'r pwnc, Nadia, da ni'n falch iawn dy fod yn parhau. Llongyfarchiadau. Enillydd gwobr dysgwr gorau addysg grefyddol cyfnod allweddol 5 ydy Lisa Wood Hewitt. Mae angerdd Lisa at athroniaeth y moeseg wedi dod yn amlwg iawn dros y 2 flynedd ddwytha yma. Mae wedi cyfrannu yn sylweddol at strafodaethau a dadleuon yn y gwersi. Mae Lisa hyd yn oed wedi parhau i fynychu darlithoedd ar-lein mewn moeseg ag athroniaeth Prifysgol Bangor dros y cyfnod clo a'r gwyliau ha. Da ni yn diolch yn fawr i chdi am dy gyfraniad gwerthfawr i'r gwersi, Lisa. Dymuniadau gorau i chdi yn y blynyddoedd nesaf yma. Mae'r wobr ar gyfer y dysgwr gorau Almaeneg yn mynd i Ifan Jones. Mi lwyddodd Ifan i gyrraedd i'r adarged yn 82 eleni. Oedd Ifan yn ddisgybl o bob tro'n rhoi 100% i fewn i bob darn o waith, ac o ganlyniad roedd ei waith o safon uchel iawn yn enwedig i ysgrifennu. Roedd Ifan yn ddisgybl hwyliog bob tro fo gwen ar ei wyneb, ac oedd o bob tro'n dangos diddordeb mawr yn y diwylliant Almaeneg. Ifan, bob lwc i ti yn y 6 dosbarth a bob dymuniad da ar gyfer y dyfodol. Helo, fyswn i'n licio rhoi y gwobr cyfnod allweddol 4 busnes i Holly Basu. Mi ddoth Holly i ysgol David Hughes yn ganol blwyddyn 10 ac yn y cyfamser mae wedi gallu dal i fyny efo'r gwaith i gyd sy'n rhoid iddi a mae'r gwaith mae wedi cynhyrchu o safon uchel iawn. Mae wastad yn barod i weithio bod wedi gwersi a mae'n bleser iawn wedi cael dysgu dros y blwyddyn hanner dwytha. Da iawn chdi, Holly. Wel done. Mae gwobr lefel A busnes yn mynd eleni i Isabel Kedge. Mae Izzy yn fyfyrwraig gydwybodol sydd wedi gweithio'n gyson yn ystod ei chyfnod yn y 6 dosbarth ac yn wir sydd wedi blodeuo. Mae hi'n ferch sydd â bob amser a gwen ar ei wyneb a mae wedi bod yn bleser bod yn ei chwmni eleni. Rydyn ni'n dymuno'n dda iawn i ti i'r dyfodol.
Mae'r wobr dysgu gorau lefel A yn y gyfraith cyfnod allweddol 5 yn mynd i Matthew Jones. Mae Matthew wedi dangos cynnydd arbennig o dda yn enwedig yn yr ail flwyddyn. Roedd yn bleser cael dy dysgu ac yn dweld yn ddedi a llwyddo i gyrraedd yr adarged. Roedd Matthew yn ddisgybl gweithgar ac yn mwynhau bob agwedd ar gyfraith a bob tro yno yn barod i helpu eraill yn y dosbarth. Da iawn ti, Matthew, a bob lwc i ti yn y dyfodol. Enillydd gwobr dysgwr y flwyddyn Cymdeithaseg eleni yw Sam Dunt. Mae Sam wedi bod yn ddisgybl hynod ymroddgar, brwdfrydig, da ni wedi cael llwyth o hwyl yn y gwersi. Mae o wrth i fodd yn dadlau ganddo wybodaeth ddifn o faterion cyfoes a materion cymdeithasegol. Mae'n llawn heiddi'r wobr. Pob hwyl i chdi, Sam, yn St Andrews. Dwi'n siŵr byddi di wrth dy fodd. Enillydd y gwobr seicoleg y lefel A eleni yw Elin Thurlow. Mae wedi bod yn bleser i ddysgu Elin dros y 2 flynedd diwethaf. Mae gen Elin agwedd eiddfed a mae wedi ddangos dyfal barhad ac ymateb yn dda i pob elfen o'i gwaith seicoleg. Bydd Elin yn astudio seicoleg yn Prifysgol Caer a dwi'n dymuno'n dda iddi hi yn y dyfodol. Da iawn, Elin. Enillydd gwobr dysgwr gorau daearyddiaeth eleni ydy Aaron Thorpe. Mae Aaron yn ddaearyddwr naturiol ac mae wedi bod yn bleser cael bod yn athrawes arno. Mi fuodd o'n frwdfrydig tuag at pob rhan o'r cwrs ac roedd o'n ymfalchio mewn astudiaethau achos manwl ac yn meddu ar sgiliau ymholi ac ymchwilio eiddfed tu hwnt. Mae'n ddinesydd cydwybodol a mae ddealltwriaeth a'i ymroddiad i ddatblygiad cymunedol cynaliadwy a materion amgylcheddol yn destament iddo fo. Dwi'n andros o falch bod o wedi penderfynu parhau hefo'i astudiaethau daearyddiaeth a dwi'n dymuno'n dda iawn i ti ym mlwyddyn 12, Aaron. Enillydd gwobr dysgwr gorau daearyddiaeth eleni ydy Lauren Hinchcliffe. Mae wedi bod yn bleser cael dysgu Lauren dros y blynyddoedd diwetha. Mae gwaith hi o'r safon uchaf bosib bob tro ac mae dyfal barhad yn anhygoel. Mae wedi bod yn brysur yn aildrafftio traethodau dros y flwyddyn diwetha ac wedi treulio oriau maith yn cwblhau gwaith cwrs oedd o'r safon ardderchog. Diolch am dy waith caled ac am dy ymroddiad, Lauren. Rydym yn dymuno'n dda iawn i chdi. Enillydd gwobr dysgwr gorau drama cyfnod allweddol 4 eleni ydy Carwyn Owen. Mae hi wedi bod yn bleser i ddysgu dros y 2 flynedd diwetha a'i weld yn blodeuo o fod yn fachgen tawel i'w berfformiad anhygoel o wrth aros godo yn yr arholiad ymarferol oedd yn wefreiddiol. Da iawn chdi, Carwyn, ac ymlaen i safon uwch. Enillydd dysgwr gorau cyfnod allweddol 5 yn drama eleni ydy Katie Fitzmaurice. Mae hi wedi bod yn bleser i dysgu hi am 4 mlynedd, wastad yn gwrando ac yn rhoi pob ymdrech i wellai pherfformiad bob tro ac yn derbyn pob beirniadaeth. Mi roedd ei pherfformiad yn yr arholiad ymarferol yn emosiynol tu hwnt a mi gofiai o am byth. Llongyfachiadau mawr i ti, Katie Fitzmaurice, a phob lwc yn y brifysgol. Helo, gefis i'r cyfle i enwebu y gwobr Hugh Gareth Rhys i ddisgyblion yn ysgol David Hughes. Mae'r gwobr yma'n cael ei roed i ddisgyblion sydd wedi gwynebu llawer anhawster ac heriau yn eu bywyd ysgol. Mae'r ferch yma wedi gwneud hynna trwy bywyd ysgol ac mae wedi gwneud efo gwen ar ei gwyneb ac agwedd positif iawn. Mae'n ferch hynod y gref ac mae'n wedi ysbrydoli fi, staff yr ysgol i gyd a'r plant y ysgol i gyd. Felly dwi'n hynod o falch i gael enwebu Eli Freeman y gwobr hon. Pob lwc i chdi, Eli, a diolch fawr i chdi. Mae gwobr FC Baines eleni yn cael ei ddyfarnu i 2 fyfyrwraig eiddfed ac annwyl iawn sydd wedi wynebu nifer o heriau ar hyd y blynyddoedd.
ac sydd wedi dangos dyfal barhad a gwtnwch. Fe fydd Daniela Sidley-Brooks yn mynd i Brifysgol Bangor i astudio busnes, ac fe fydd Skye Jones yn mynd i Brifysgol Liverpool Hope i astudio seicoleg. I ni'n dymuno'n dda iawn i'r ddwy ohonyn nhw. Gwobr goffa Dafydd Whittle. Mae'r wobr yma yn cael ei rhoi i'r disgybl sydd wedi llwyddo i hyrwyddo Cymreigdod yn yr ysgol ac adlewyrchu y gwerthoedd oedd mor agos at galon y diweddar Dafydd Whittle ein cyn brifathro. Rydyn ni fel ysgol yn falch iawn o'n cysylltiad efo un nath gymaint dros iaith a diwylliant Cymru. Yn ystod ei gyfnod fel prifathro rhwng 1985 ac 1995, rhoddodd stamp ei werthoedd ar ein cymuned yn yr ysgol. Mae'r datganiad o gynhadaeth nath o lunio yn dal i sefyll heddiw, sef i gynnig yr addysg ddwyieithog ora a mwyaf perthnasol i bob un yn ddiwahân, a chreu cymdeithas agored sy'n parchu safbwyntiau, dyheadau a gobeithio'n pawb sy'n rhan o gymuned yr ysgol. Mae enillydd gwobr Dafydd Whittle eleni yn berson ifanc, bywiog a llawn hwyl. Mae hi wedi arddangos ei Chymreigdod a'i hawydd i hybu Cymreigdod ar hyd y blynyddoedd. Mae hi'n astudio'r Gymraeg, cerdd a drama, 3 ffwnc oedd yn agos iawn at galon Dafydd Whittle, a byddai o wedi bod wrth ei fodd mae Catrin yw ein henillydd eleni. Mae hi wedi cyfrannu at amrywiol weithgareddau yn yr ysgol gyda brwdfrydedd ers y dechrau, gan amlygu ei hun fel unigolyn sy'n gallu arwain yn ogystal â bod yn rhan o dîm. Mae hi wedi perfformio a chystadlu ar y delyn, wedi canu gydag ensemblau a chor yr ysgol mewn sioeau, mewn eisteddfodau lleol a chenedlaethol ac mewn cyngherddau di-rif gan ddangos dawn berfformio gref. Mae hi wedi bod yn aelod gwerthfawr a blaenllaw iawn o'r grŵp papurmennau yn yr ysgol, wedi gwirfoddoli yn helaeth yn y gymuned ac yn llysgennad brwdfrydig iawn o'r urdd. Da yw cael cyhoeddi, mae enillydd gwobr Dafydd Whittle eleni yw Catrin Edith Parry. Enillwyr dysgu gorau yn Ffrangeg eleni yw Erin McKinnon. Mae hi wedi bod yn bleser dysgu Erin. Mi roedd hi bob tro yn cwblhau gwaith catref i safon ffantastig, yn enwedig ei cherdiau adolygu ar gyfer yr arholiad a llafar a ysgrifennu. Mae hi'n hyderus yn defnyddio gwahanol amserau o ferf a patrymau iaith a strwythurau. Mae hi wedi datblygu ei hunan hyder pan mae hi'n sianed Ffrangeg a gyda acen mor lyflu. Roedd ei chanlyniad addechog yn yr arholiad yn heiddiadwy iawn ac rydym rwan yn edrych ymlaen i weld ei wybodaeth o'r iaith a diwylliant Ffrangeg datblygu hyd yn oed yn fwy yn y cwrs lefel A. Brafo, Erin. Chefia. Enillwyr y dysgwyr gorau yn Ffrangeg eleni yw Abby Jones. Mae Abby wedi bod bleser i dysgu gan ei bod bob tro wedi barhau pan oedd hi'n gweld y gwaith yn anodd. Mi llwyddodd hi yn y gyrraedd i ei gradd targed, diolch i gryfder ei chymeriad.
So bob lwc i ti a fi yn y dyfodol. Enillydd gwobr dysgu gorau, tygau gwyddoniaeth dwbl eleni ydy Iwan Davies. Iwan, rwyt ti wedi cael dy enwebu gan dy 3 athro gwyddoniaeth tygau am sawl rheswm. Roedd pawb yn gytun, dy fod yn aelod o'r dosbarth a oedd yn bleser i'w ddysgu. Rwyt ti'n gweithio'n galad, yn gyson ac yn gwastad yn ceisio dy ora ym mhob agwedd o'r gwaith, boed hynna'n ymarferol neu yn agwedd theori. Rwyt ti'n ddisgybl hynod eiddfed a chwrtais. Rwyt yn ddiemhongar gyda'r agwedd bositif ddymunol. Roedd canlyniadau, profion ag aroliadau mewnol ag aroliadau allanol yn wastad y rhai ucha yn dy ddosbarth. Ond am hyn, Iwan, yn sail perffaith i ti serenu yn y chwechad dosbarth. Pob hwyl a llwyddiant i ti symud ymlaen gyda astudio bywydeg, cemeg a ffiseg lefel A. Rwy'n dymuno pob lwc i chdi, Iwan. Enillydd gwobr dysgu gorau gwyddoniaeth trifflig eleni ydy Louis Livingston. Enwebwyd chdi, Louis, gan y 3 athro gwyddoniaeth tygau ac mae yna sawl rheswm dros hyn. Roedd pawb yn cytun dy fod yn aelod o'r dosbarth a oedd yn bleser i'w ddysgu. Rwyt yn gweithio'n galed, yn gyson ac yn wastad ceisio dy ora yn unrhyw agwedd o'r gwaith, boed hynna'n theori neu ymarferol. Rwyt yn ddisgybl hynod eiddfed a chwrtais. Rwyt yn ddiemhongar gyda agwedd bositif ddymunol. Roedd canlyniadau, aroliadau a profion mewnol ac allanol yn wastad gyda'r ucha yn y flwyddyn. Roedd canlyniadau, aroliadau allanol blwyddyn 10 yn agos i'r maximum neu ar y maximum yn y 3 pwnc. Ond mae hyn yn sail perffaith i chdi fynd ymlaen i serenu yn y chwechad. Pob hwyl i ti wrth astudio bywydeg, cemeg a ffiseg lefel A. Pob lwc i ti yn y chweched, Louis. Enillydd gwobr gorau bywydeg cyfnod allo 5 eleni yw Luc Siarog. Mae Luc wedi gweithio'n andros o galad dros y 2 blynedd dwytha. Mae ymrwymiad i'r pwnc wedi bod yn wych, yn ogystal â'i gyflawniad academaidd o sydd wedi bod yn rhagorol. Llongyfarchiadau mawr i ti, Luc. Dwi'n dymuno'r gorau i ti yn y brifysgol. Enillydd gwobr cemeg lefel A eleni yw Eleanor Lomax. Mae wedi bod yn bleser gyda i ddysgu Eleanor trwy gyfnodau allweddol 4 a 5, ac yn ystod yr amser yma mae wedi dangos gallu naturiol iawn yn y pwnc. Yn ystod yr holl amser hefyd mae wedi bod yn gweithio yn galad iawn, a mae hyn wedi sicrhau bod hi wedi cyrraedd ei potensial llawn.
Pob lwc i ti Elinor yn y dyfodol, a dwi'n siŵr gei di ddyfodol disglair iawn. Reit, mae'r Whopper 2020, lefel A ffiseg, yn mynd i Manon Isaac. Mae Manon wedi llwyddo i wneud yr hyn da ni'n ofyn yn ffiseg bob blwyddyn, sef i weithio'n gyson. Mae wedi weithio'n galad a wedi bod yn ddiwyd iawn. Ac mae wedi gwneud cynnydd anhygoel drost y 2 flynedd. Hefyd, mae Manon yn berson cyfeillgar a hawddgar ac yn gwrtais dros ben bob amser, ac felly yn llawn haeddu'r Whopper yma. Felly llongyfarchiadau i Manon a pob lwc yn yr Unol Daleithiau flwyddyn nesaf. Enillydd y Gwobr Gwyddoniaeth Feddygol yw Katie Round. Mae Katie yn disgybl weithgar ac yn hoffus. Mae wedi datblygu ei sgiliau yn barhaus dros y 2 flynedd diwethaf. Llongyfarchiadau i ti, Katie. Enillydd dysgwr gorau cyfnod allweddol 4 hanes eleni ydy Katie Dunwoody. Mae wedi bod yn bleser llwyr dy dysgu di dros y 2 flynedd diwethaf yma, a dy weld i'n datblygu nid yn unig yn y pwnc, ond ar ran dy hyder hefyd. Mi o'ch di bob amser yn reid 100%, bod tro eisiau gwella, a bod tro hefyd yn ymateb i adborth. Braf iawn cael chdi'n ymuno hefo ni wneud lefel A hefyd. Mae gen ti ddyfodol disglair o dy flaen, a dwi'n dymuno yn dda iawn i chdi. Enillydd dysgwr gorau cynyddol 5 hanes eleni ydy Asilis. Mae wedi bod yn bleser llwyr dy dysgu di dros y 2 flynedd diwethaf yma. Mi o'ch di bob tro yn rhoi 100% i'r pwnc, a mae gen ti allu naturiol o fewn hanes hefo sgiliau rhagorol. Mae rai mi ddeud mi oedd dy waith cwrs di, y gwaith cwrs gorau dwi rioed wedi farcio mi ddo wirioneddol yn rhagorol. Mae gen ti ddyfodol disglair tu hwnt dy flaen, a dwi'n dymuno'r gorau un i chdi nefo. Cofio gadw mewn cysylltiad. Enillydd Gwobr Iechyd a Gofal cyfnod allweddol 4 ydy Sophia Cargiotis. Mae safon ei gwaith drwy gydol y 2 flynedd wedi bod yn anhygoel a mae agwedd ei atddysgu yn arbennig. Mae wedi yn bleser cael chdi yn y dosbarth, Sophia, a bob lwc i chdi yn y chwechad. Dwi'n siŵr fydd ydi'n llwyddiannus iawn. Enillydd Gwobr Iechyd a Gofal yng nghyfnod allweddol 5 yw Lara Williams. Mae Lara Williams wedi gweithio'n hynod o galad yn ystod y 2 flynedd dwytha. Mae hi'n dangos dealltwriaeth arbennig o gwahanol feysydd o fewn y cwricwlwm. Mae'n llawn haeddu y Whopper yma. Llongyfarchiadau mawr iawn i chdi a bob lwc yn y dyfodol. Enillydd y Whopper Maths ar gyfer blwyddyn ar 10 eleni ydy Lea Edwards. Mae wedi bod yn bleser dysgu chdi dros y 2 flynedd dwytha yma, Lea. Diolch i chdi am dy holl waith calad ac am bod mor rwrfydig bob amser. Diolch hefyd i chdi am gymaint ti wedi gwneud i helpu dealltwriaeth eraill. Pob lwc i chdi yn y dyfodol, yn ymwedig yn y chweched, a dwi'n edrych ymlaen at cael dy ddysgu rhywbryd eto. Enillydd y Whopper Maths ar gyfer blwyddyn 2010 eleni ydy Jane Nesbitt. Mae dy fwynhad o'r pwnc yn glir i weld i bawb, a mae'n hyn wedi gwneud i'n bleser mawr i mi cael dy ddysgu dros y 2 flynedd dwytha. Mae hefyd wedi bod yn bleser gweld y ddatblygiad fath o mathemategydd i fewn i fathemategydd mor abl a thalentog. Cario ymlaen i gweithio mor galad ac i ddyfalbarhau fel wyt ti wedi bod yn gwneud yn ystod lefel A. Pob lwc yn y brifysgol a cofio peidio cadw'n ddiarth. The winner of the Best Learner for English Language is Heath Owen. Heath has continually strived to develop and improve his skills and always has a smile on his face. He's made incredible progress through his commitment and his desire to succeed. He's got a real sense of fun and an ability to accept advice. And we feel that all of this will undoubtedly stand him in good stead on the next stage of his life. Da iawn, Heath.
The winner of the Best Learner for English Literature is Lisa Lewis. And Lisa has been chosen because she has always contributed in classroom discussions and she was a pleasure to teach. She has made every effort to improve her work at every stage of the process, and it's been a real pleasure for her teacher to see Lisa reach her potential. Well done. The winner of the Best Learner for English Literature in Key Stage 5 is Jess Lemon. She made an excellent contribution to all classroom discussion. She's a really keen reader and was always willing to probe and explore the meanings that little bit deeper. We wish you all the very best of luck for a very bright future in York. Da iawn. Enillydd Gwobr Cyfrifiadureg Tygau 2020 ydy Ben Jones. Mae Ben yn ddisgybl sydd wedi bod yn gweithio'n gydwybodol, yn gyson ac yn dawel drwy gydol cwrs 2 flynedd Tygau yma. Mae o'n raglenwr naturiol a dwi'n meddwl mae gynno fo ddyfodol disglair yn y maes cyfrifiadureg. Llogyfechiadau chdi a boblogwyr dyfodol. Enillydd Gwobr Cyfrifiadureg cyfnod allweddol 5 yw Jack Jones. Mae Jack yn fyfyriwr uchelgeisiol ac annibynnol sydd wedi cyflwyno gwaith o'r safon ucha trwy gydol y cwrs. Mae ei waith yn fanwl ac yn gywir, ac roedd ei gyfraniadau yn y dosbarth bob amser yn ystyrol ac yn ddeallus iawn. Mae gan Jack allu arbennig ym maes cyfrifiadureg, a dymuno'n yn dda iddo wrth iddo barhau astudio cyfrifiadureg ym Mhrifysgol Leeds. Enillydd Gwobr Dysgwr Gorau Tys Ysgrif Her Sgiliau cyfnod allweddol 4 eleni yw Carrie Jones. Mae Carrie wedi bod yn ddisgybl cydwybodol ac wedi cyflawni gwaith gwych yn ystod y cwrs. Roedd ei gwaith codi ymwybyddiaeth am ffoaduriaid yn rhan o'r her dinasyddiaeth yn arbennig o eiddfed, ac roedd ei chyfraniad i'r grŵp CECA oedd yn darlunio crysau tŷ fel rhan o'r her menter yn werthfawr iawn. Da iawn, Carrie. Enillydd Dysgwr y Flwyddyn y Dysysgrif Her Sgiliau eleni ydy Fion Matthews. Mae wedi bod yn bleser dysgu Fion ar hyd y 2 flynedd dwytha, yn enwedig yn gweld hi'n gweithio yn galad ac yn barhaus mwyn sicrhau gradd yn uwch na'i tharged. Oedd ei phrosiect unigol hi'n ddiddorol ac yn ardderchog. Fion, ti'n wir heiddi'r wobr yma, llongyfarchiadau i chdi. Enillydd Gwobr Cyfranogiad cyfnod allweddol 4 yw Becca Hughes. Mae Becca yn fyfyrwraig annwyl a diymhongar sydd wedi achub ar bob cyfle i gyfrannu fywyd yr ysgol. Mae hi wedi bod yn aelod eiddfed ac wedi gwneud cyfraniadau gwerthfawr i'r cynghorau blwyddyn a'r cyngor ysgol. Mae hi hefyd yn aelod selog o gerddorfa band yr ysgol yn cymryd rhan ym mhob cyngerdd a gwasanaeth nadolig, a hyd yn oed yn eisteddfod tŷ yn ystod y cyfnod clo. Mae Becca wedi symud i'r chweched dosbarth nawr ac ni'n edrych ymlaen i weld be wneith hi gyfrannu yn ystod y 2 flynedd nesaf. Llongyfarchiadau gresog i ti, Becca. Enillydd y Wobr Cyfranogiad cyfnod allweddol 5 yw Elain Gwynedd. Yn brif ferch,
Mae Elain wedi cyfrannu fywyd yr ysgol ar hyd ei chyfnod dros y 7 mlynedd diwetha. Mae hi wedi cyfrannu i'r cynghorau blwyddyn, a'r cyngor ysgol, ac wedi trefnu bob mathau o weithgareddau, nid yn unig i'r chweched dosbarth, ond i blant iau yr ysgol a gyda ysgolion cynradd y dalgylch hefyd. Yn ystod y cyfnod clo, roedd iechyd meddwl y chweched dosbarth yn flaenllaw y meddwl Elain, ac fe drefnodd nifer o ddigwyddiadau a quizzes ar-lein i gadw'n hysbryd ni gyd i fynd. Mae Elain yn ferch llawn syniadau, llawn bwrlwm, ac fe fydd hi gyffeiliad i Eilwyn Pontycelyn, dwi'n siŵr. Diolch yn fawr i ti, Elain, am dy holl waith caled, a bob dymuniadau ti ym Mhrifysgol Aberystwyth yn yr Adran Gymraeg. Mae'r wobr nesaf ar gyfer y perfformiad gorau ar draws yr holl bynciau tygau gan unigolyn. Dweud gwir nid unigolyn sy'n ennill y wobr leni, oherwydd perfformiad arbennig a rhagorol iawn gan ddwy ferch, da ni am rannu'r wobr am y perfformiad arbennig ar draws y pynciau. Mae'r wobr eleni yn mynd i Freya Duncan a hefyd i Mary Baker. Y ddwy ohonyn nhw wedi cael 14 gradd A seren yn eu tygau. So perfformiad gwych iawn gan y ddwy ohonyn nhw, a dwi'n falch o ddeud bod y ddwy wedi dychwelyd i astudio yn y chweched dosbarth. So llongyfarchiadau mawr iawn i Freya ac i Mary. Mae hi'n fraint gen i gyhoeddi enillydd y wobr ar gyfer y perfformiad gorau ar draws yr holl bynciau ym mlwyddyn 13. Fel arfer, un enillydd sy'n ei'r wobr arbennig hon, ond eleni o ganlyniad i berfformiadau gwych ar draws ystod o fyfyrwyr, da ni wedi penderfynu rhannu'r wobr rhwng 4 o ddisgyblion gwahanol. Mae'r 4 ohonyn nhw wedi gwneud yn arbennig o dda, wedi cael 4 A seren yn eu holl bynciau safon uwch, so da iawn nhw, gwych iawn. Dwi'n falch o gyhoeddi, mae'r enillwyr ydy Siwan Mair Jones, sydd bellach yn symud ymlaen i Brifysgol Bangor i astudio Cymraeg a Ffrangeg. Hefyd Daniel Starkey, sy'n mynd i Gaergrawnt i astudio Human, Social and Political Science. A hefyd Elin Roberts, sydd yn mynd i Gaerdydd i astudio Fersiwn. A Johan Matthews Jones, sy'n mynd i Llundain i'r LSE i astudio mathemateg gyda economeg. So gwych iawn, llongyfarchiadau mawr i'r 4 ohonyn nhw, a da ni'n dymuno'n dda iddyn nhw i'r dyfodol.